Halò, is mise Kate NicLeòid, is is fìor chaomh leam a' mhuir. Ann an Eisir Gall, tha sinn uile a' cur ar n-earbsa air dè cho fallain 's a tha a' mhuir. Tha sinn a' fuireach air eileanan, tha a' mhuir gar cuairteachadh. Tha sinn fortanach an seo gu bheil àrainneachd mara cho fallain againn. Ach tha a' mhuir, mar a tha ann an còrr de dh'Alba, a' tòiseachadh ri fulang. Ciamar as urrainn dhuinne sinn fhèin, mar choimhearsnachdan agus mar bhuidhnean, obrachadh còmhla a' dèanamh cinnteach gum fuirich a' mhuir a tha a' cuairteachadh Innse Gall fallain, agus gum faighear sochairean maireannach do gach ginealach ri teachd? Airson Innse, tha pròiseact MarPAMM air a bhith a' rannsachadh dreuchd-leudachas mara agus ionadan dìon mara ann an Innse Gall, Earra-Ghàidheal agus Cuan Èirinn. Seo a tha iad air fhaighinn a-mach thuige seo. Tha moit mhòr oirnn mu ar n-àrainneachd, ceangailte ris an àite, dachaigh, fèin-aithne chultarach agus mion-eòlas air nàdar. 'S e gum faca sinn atharraichean mì-shoirbheachail ann an Innse Gall is tha dragh oirnn. Gu h-àraid mu thruailleachd na mara, sgudal, atharrachadh na gnàth-shìde is gnè a' dol à bith. Tha cuid mhath againn a' dèanamh ar beòshlaint bhon mhuir, ag iasgach, ann an turasachd no obraichean mara eile. Tha àrainneachd mara cudromach do na h-obraichean sin, is feumaidh sinn dèanamh cinnteach gum bi cothroman cosnaidh so-sheasmhach ann san àm ri teachd. Tha stiùireadh soirbheachail dhan àrainneachd mara cudromach dhuinn uile, is tha e air leth cudromach gum bi coimhearsnachdan ionadail aig a' chridhe. Ciamar a b' urrainn dhuinn uile buannachd fhaighinn bho àrainneachd mara fallain? Dè an dreuchd a tha còir aig ionaid dìon mara a ghabhail air àrainneachd mara fallain a lìbhrigeadh ann an Innse Gall? Chòrdadh e rinn na beachdan agaibh a chluinntinn air na chuala sibh, no air cuspair sam bith eile a tha ùidh agaibh ann. Cliog gu h-ìosal gus pàirt a ghabhail ann an suirbhidh ghoirid againn.